Nyob zoo phooj ywg na, hnub no peb tuaj ua phuaj na. Hnub no ua tiav phuaj kiag ntawd na. Ua luv tsawv. Ua tau phuaj haiv tas tas na. Ua cas ua kom tau. Tau phuaj los dej, los dej tias na, dej ntsuab xiab na. Hnub puas peb tuaj si peb tuaj noj ntses na. Tus koj nraus thiab. Ua phuaj hla dej na. Qhov no nws thawm rau twb khaj poob khaj poob tiag ho. Qhov no peb tseem npaj pav, tag kis no twb 10 sij peb mus, twb 9 sij 10 sij peb mam mus txiav xyoob na. Tam sim no tes peb twb ua no xwb, xib npaj pav ib ntsis tus tiav ntawd na. Tab sis nws ua zoo nkaus tsis tshua, tsis tshua luaj xyoo ntej thiab sub. Hnub twg tuaj noj ntses, tuaj noj os ci qaib ci na, npua ci tej no na. Thiaj li lom zem na. Saib li no ib ntsis mam thaij dua rau peb saib ntxiv thiab. Ua tiav ntawd na cov phooj ywg na. Leej twg tuaj na, dej tsis txhawj li, tsis tas tuaj deb deb tuaj li tau ntawm peb tuaj hla dej Xav Vuab tib na. Leej twg tej qhov yuav tuaj nram no nws kuj ua tsis txhawj li na, tsis tas tuaj deb deb tim tej Xav Vuab tuaj Nkas Tw tuaj li na. Tam sim no mas tuaj nram no tuaj zoo tas tas li. Tab sis yuav ntsis nyiaj koom xwb. Yuav ntsis nyiaj coj los kom peb txheeb nkees nkees ua ne. Tsis pam nyiaj ntag. Hais li hais tab sis zoo nkaus tsis tshua, me ntsis me tsis tshua khov them sub tsis tshua tau xes ntau, ob lub xes teeb. Li na tuaj na, tej thaum tuaj no tuaj xwb. Xyoob ko ua coj los ua nruab txaus yuav poj niam na. Li na tuaj nram no tuaj na, hais xwb phuaj na.